Nyob zoo na kuv ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no kuv coj nej tuaj saib ib phab ntoo. Cov ntoo ntawm no yog peb nyob rau teb chaws ntawm no ze ntug ciam Suav peb hu ua ntoo pooj kum na. Kuv coj nej tuaj saib saib cov ntoo pooj kum no nws zoo li cas. Lub sij hawm no kwv tij Hmoob lawv sawv daws txhua leej txhua tus lawv kuj tuaj lov cov nplooj no tag lawm lauj. Lub sij hawm no lawv yuav tau nyiaj lawm tiag tiag li lauj. Thaj tsam ntawm no mus rau cov roob pem no los puav leej cog ntoo tas huv tib si. Dua ntais puag pem lub roob siab ntawm no los lawv kuj puav leej yog cog ntoo thiab xwb. Cov ntoo ntawm no xyoo no tus nqi cov roj muag lawv kuj muag kim heev na. 1 kis lus roj lawv muag yog 500 txhiab nyiaj Nyab Laj na. Kuv coj nej tuaj saib, hnub no kuv kuj tuaj pem roob no thiab tuaj saib thiab kuv coj nej tuaj sawv daws tuaj nrog kuv saib saib lawv lov cov nplooj zoo li cas lawm. Cov nplooj pooj kum ntawm no nws zoo li no na kwv tij na. Nws ib co muaj muaj roj na, cov nplooj ntawm no nws, cov nplooj ntsuab ntsuab ntawm no nws cov roj zoo heev na. Lawv cog mas cog tshee phab tshee phab li no, txog sij hawm lawv tuaj dam cov nplooj na, lawv kuj tau nyiaj heev li. Lub sij hawm no los lawv tuaj sau tag lawm, teb nqha nqha lawm xwb. Kuv lam tuaj thaij rau nej sawv daws es nej nyob lwm lub teb chaws es nej ho tau saib nrog kuv thiab. Nyob rau teb chaws ntawm no yog tsev neeg twg muaj ntoo ntau ces tsev ntawd nplua nuj na. Yog leej twg thiab tsev neeg twg tsis cog ntoo ces tsev ntawd yeej txom nyem me ntsis. Cov ntoo ntawm no lawv cog peb roob peb hav na, tim lub roob ntawm no sab nraud ces lawv kuj cog du lug lawm os. Ib tsoom kwv tij phooj ywg, nej saib tej roj roob ntawm no nej xav li cas lawm xwb? Cov ntawm kuv xav mas roj roob hauv pes zoo nkauj heev, thiab cov tib neeg no lawv muaj txoj kev muaj nyiaj muaj txiaj nplua nuj los ntawm tej roj roob hauv pes ntawm no. Vim lawv muab tej ntoo ntawm no cog tiav tag, ces lawv tsuas paub tuaj tu thiab luaj nroj thiab tos noj lawm xwb. Nws kuj yog ib txoj hauv kev hais tias pab rau tib neeg nrhiav nyiaj nrhiav txiaj. Kuv yuav tig ib lwm mus rau ntawm cov toj roob hauv pes ntawm no rau nej sawv daws tau saib. Txawm tias roj roob hauv pes xwb los nej ho nrog kuv saib thiab, vim nws zoo nkauj heev. Thaj chaw ntawm no kuv ib txwm nyiam tuaj ua si thiab tuaj saib tej toj roob, tej kev, tej lub zos, tej hav kwj deg thiab tej ntoo, nws zoo nkauj heev. Nyob rau thaj tsam ntawm no yog nyob rau lub xeev Kaus Npaaj na, thiab nyob rau lub xyeem yog hu ua Pov Lauj. Thaj tsam nyias muaj ib txoj kev tsheb ntawm no twb mus rau nram lub xyeem hu ua Pov Lauj. Tiam sis nyob rau ntawm nyias txoj kev tsheb mus rau tim cov ntug ntsia tsis tshua pom ntawm no, nws nyob rau ze ze ntug ciam Suav teb. Nyob rau ntawm kuv ntawm no mus rau tim ntug ciam Suav teb yog 15 ki lu mev. Nej leej twg nyiam tuaj mus Suav teb, tuaj mus khw thiab mus saib Suav teb thiab mus yuav tej yam khoom ces nej tuaj nrog kuv mus los kuj tau nrho thiab. Suav teb ces nyob rau tim muaj cov huab ntsia pom ib zaj roob siab puag tim no na, mus 15 ki lu mev nyob ntawm no mus. ruaj rau pem roob saib mus rau nram hav tej kwj deg thiab tej liaj tej teb, nws kuj zoo nkauj heev. Tej teb chaws ntawm no nim no kwv tij lawv sawv daws txhua leej txhua tus muaj xws li yog ob peb haiv neeg nyob. Teb chaws ntawm no nim no lawv muab kaim piaj ua txhua yam lawm, vim lawv ua liaj ua teb kuj tsawg zog lawm, yog cog ntoo ntau xwb. Tej hav tej kwj deg ntawm no thiab tej roob, yog lub sij hawm tshav tshav ntuj ces yus tuaj thaij ces yuav zoo heev thiab yuav pom deb heev, tab sis lub sij hawm ntawm no nws twb yog lub sij hawm tias mus rau ntuj tsaug lawm, tshav tsis tau ntuj lawm na, lub sij hawm no yuav no mus zuj zus lawm na. Lub sij hawm no kuv yuav thaij cov hais tias ntoo ntawm no rau nej sawv daws tau saib. Lawv twb tuaj daj nplooj tas lawm, daj nplooj tas lawm. Cov kwv tij lawv sawv daws lawv ua cov ntoo no ces kuj tu tsis khwv thiab na, ib xyoos lawv kuj tawm lawm tsis tsawg nyiaj na. Cov neeg muaj nyiaj ces yeej muaj ntoo xwb, ces lawv tsis ua qoob ua loo li na, lawv tu cov ntoo no ces lawv dam cov nplooj ntawm no ces lawv muab cov nplooj coj los cub yuav cov roj xwb. Pem no tsis muaj dej na, tsis muaj dej ces lawv tsis muaj dab tsi tua teb ces lawv tuaj khawb tej lub qhov ntawm no thiab ua tej tus kwj ntawm no ces thaum twg los nag los ces cov nag ntws los rau lub hauv no lawv tuaj ces coj los mus tua teb xwb na. Hais txog ntoo ces lub sij hawm yus cog ces yeej cog khwv tab sis thaum nws ciaj tas lawm ces thaum ntawd lub sij hawm ntawd ces yooj yim lawm na. Yus tuaj muab tua nroj ib xyoo tuaj tua ob zaug nroj ces twb tau dam cov nplooj coj mus cub lawm. Cov luaj luaj nram no tej zaum kuj yog luaj muaj muaj ntoo lawm thiab na, yog lawv luaj cov nroj pov tseg xwb. Lawv muab dam tej lub tej lub zoo li no na. Ntawm lub pov roob cov ntawm no peb hu ua ciab. Ntawm pov roob muaj cov ntoo no siab siab sab nraud ces yog ntoo tag nrho. Cov roob ntawm no puav leej mus txog puag pem lub ntsis roob siab siab puag pem no puav leej yog, puav leej cog ntoo tag huv tib si. Cog ntoo huv tib si na kwv tij na, yog nej puas nyiam cog thiab, yog nej nyiam cog thiab no nej ho tuaj saib ces nej muaj liaj muaj teb muaj av ntau ces nej cog cov no yog ib co hais tias pab tau nej heev. Cov ntoo ntawm no ib txwm tsheej laus lawv muag los ntev na. Cov ntoo no yeej tsis poob nqi ib zaug na cov ntoo no. Cog los kuj yooj yim heev thiab. Saib nyob no xwb tab sis cov ntoo ntawm no yog cov nplooj muaj roj heev, thiab cov nplooj nws rog rog ntsuab xiab xwb na.